Pata, todos pasamos por esto. Solo respira profundo. No, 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 querida. No queremos nada de ese lenguaje soez por aquí. El asombroso circo digital es un lugar para ser disfrutado por todas las edades. Tú, mi amiga, tropezaste con un increíble mundo de maravillas donde todo puede pasar. Excepto groserías. Ay, Dios mío.